Ek op freedtejûn litte Jelte Posthumus en Pilatus Pas fan har hearre op it bypoadium yn it Kultuerhûs fan Luleå. Hey. Hey, ja, leuk even, hè? Spontaan, of net? Ja, spontaan optreden. Ja, de teksten siet noch net hielendal goed even yn, want ik net echt foarbereid, mar uh, wie wol even leuk, ja. Mar wêrom, uh, ja, foelen jim yn foar ien of sa? Nou, it hoofdpodium, dêr soe iets oars stean en dat gong net troch. Ik wit net wêrom, mar toen ha se hjir snel iets opsetten. En toen fregen se oft we even spylje woenen. Fansels. Dat kaam goed út. Ja. Wy wolle altyd spylje. Famylje en freonen binne ek nei Luleå flein om de band oan in oerwinning te helpen, mar de konkurrinsje is goed. En ik bin wat ferkâlden, dat is it iennige wat my in bytsje tsjin siet. Mar ja, ja de hiele wike al, joh. Heel. Dus ik hoop dat ik wer, ja. Mar it nûmer giet der ek in bytsje oer, dus dat komt wol goed út. Mar ik hie wol leaver in bytsje better by stim west. Mar myn ear rommelt de hiele tiid. Al je spul deryn, ik wit net wat it is. Miskien moat ik nei de dokter yn Luleå. Betiid op bêd? Betiid op bêd, mar ja, al dy leuke minsken hjir, ik wit it net. En al dat, ja, dat is wol it ferstannichst, tink ik. Mar wa sjogge we letter op de jûn de lokale jazzclub ynstappen? De Jazz-O-Mat is lykwols noch net de brûzjende en dampende kroech dy't je fan in jazzclub ferwachtsje soenen. There was a boy, a very small enchanting boy. Dan is it oan de Friezen, mei help fan de jonge dielnimmers út Wales, om de sfear wat op te peppen. You know that falling in love, it's such a breeze. But it's standing up, that's so hard for me. I wanna squeeze you, but I'm scared to death. I'll break your back instead. En úteinlik wurdt it in ynternasjonale jam sessy yn 'e mande mei lokale muzikanten. And I feel you so close to me. All my wildest dreams come true. I need your softness to enchant. It wurdt letter en letter yn Luleå en it grutte evenemint moat noch komme. It kultuerhûs oan de haven leit der ferlitten by yn de kâlde Sweedske nacht. De oare deis fine de oare muzikanten inoar ek yn de backstageromte. Even yn de kunde komme mei in pear. Ma anv zo Gwennin ha me zo kanerez deus Breizh, a zo ul lec'h, a zo ur vro deus ar broioù keltiek. Shumbraci veçkiveks oiat. Noi emi Spasulati Band, vimi ca Calabria in Italia e cun Albrecht con Ghettoni, cun music reggae, ska, rock and roll, biscarto. Toch wurdt it serieuzer en serieuzer. De drummers lykje altyd it meast nerveus. Ja, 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 dy bewege it meast, tink ik. Hè? Ja. Ja. Mar hoe stiet it dermei? Ja, it is wol wat spannend, ja. Ik ha de kribels al yn de buik, ja. De wiete wyn hellet om, stean op de trapers fjarroe. En mei it pjast oer it stjoer ôf. Men swegelt de noas, ik fiel my oeral sa soas, want de wyn lit my koad. In raar gefoel yn de bealch, myn kop kriminearret, mar ik net drokte. Oh, 't is noch in hiel ein nei hûs, de grauwe wyn, it gerûs, de hannen stiif. Neffens my bin 'k fereale. Oh! Ik fyts sûnder tinken, sûnder helder ferstân. De wrâld achter my oan, au. En mei in gniis op 'e kop fyts ik jankend foarop. Sa frij, net ien hâldt my by. In raar gefoel. Nou, nu kunnen we weer een beetje relaxed, gewoon zo. Even gaan zitten en een beetje afwachten. Doei. Dat gong bêst goed. Ja, dat gong bêst goed. Wie de bêste ferzje fan de dei foar my. 11 dielnimmers yn 11 talen dogge har liet. Pilatus Pas wurdt dield sechsde en de winner is Jacques Culioli fan Corsica. Yn it gedrang om it moaiste shot giet ús kameraman noch ûnderút. Yn de klaaikeamer fan Pilatus Pas is it in stik minder hektysk. Ja, jong. Ja, jong. Hoe is it? Ja, wy bale wol in bytsje, mar goed. Twa minsken ha ús 12 punten jûn. Sommigen ha ús niks jûn. Of ja, ik wit net, koe dat? Ja. Dus sa sjochst, it rint hiel bot útien. Hè. 11 oare minsken, it is in hiel oare útslach. De winner, wat fûnst dêrfan? Ja, muzikaal hiel goed, net myn smaak, mar wol grut en moai gelaagde muzyk. Goed, profesjoneel, goede stim. Dus ja, wol terecht tink ik. Sjuery en publykspriis, dus terecht tink ik. Ja. Mar it is wol balen. Nou ja, je wol altyd winne. Ik wol altyd winne. Mar wy ha ek al twa kear wûn, in foarronde en yn de harmony ha we wûn, dus wy ha al genôch wûn. Ruurd Jan sei krekt fan it kin net altyd feest wêze. En it is, eigentlik is it wol in protte feest hjir, dus wy ha it goed nei ús sin. No ja, sa'n sa sjochst werom op de trip. Ja, wy ha in hiel goeie, ja, it is in goeie fakânsje byna wol, ja. Muzikale fakânsje. Yn in hiel moai plak, ek noch. Ja. Ja.